Al-hikmatu fiha, bermula rahasia pada gerhana, pada sembahyang gerhana itu, tanbihu ubbadisy syamsi wal qamar ala annahuma musakhkharani mudallalani. Kenapa disuruh sembahyang gerhana? Apa rahasianya? Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullah, nafa'ana bi ulumih, babu salatil kusufaini, bermula ini sembahyang gerhana. Awil khusufain lisyamsi wal qamar, gerhana matahari dan bulan. Kalau kusuf, gerhana matahari, kalau khusuf, gerhana bulan. Wal afsah, yang lebih fasih, ayyuqal, bahwa dikata al-kusufu lisyamsi wal khusufu lil qamar. Al-aslu fiha, bermula dalil pada sembahyang gerhana, qauluhu ta'ala, la tasjudu lisyamsi wala lil qamar wasjudu lillahi alladzi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Jangan kamu sujud bagi matahari dan bulan. Sujudlah bagi Allah yang menciptakan bulan dan matahari itu. Jika, in kuntum, jika kalian, iyyahu ta'budun, kepadanya menyembah. Jadi, wasjudu lillahi alladzi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun, itu dalil diperintahkannya sembahyang gerhana. Wa khabaru, dan hadis, inna syamsa wal qamara ayatani min ayatillah. Sesungguhnya matahari dan bulan merupakan dua tanda dari tanda-tanda Allah. La yankasifani li mauti ahadin wala li hayatihi. Tidak gerhana itu matahari bulan karena kematian seseorang atau hidupnya seseorang. Anak Rasulullah wafat, kemudian gerhana. Lalu orang-orang mengatakan, "Oh, ini anak Rasulullah pang mati." Jadi langit apa, matahari pun umpat jua bersedih. Matahari umpat jua tinggalam, gerhana. Ujar Nabi kita, "La yankasifani li mauti ahad wala li hayatih." Itu gerhana matahari bukan karena kematian seseorang dan bukan karena hidupnya seseorang, tapi itu adalah ayat Allah. Fa idza ra'aitum dzalik, bila kamu lihat gerhana, fasallu, sembahyang. Wad'u, berdoa, hatta yankashifa ma bikum, sehingga nampak sesuatu dengan kamu. Hukmuha, hukumnya sembahyang gerhana matahari, sunnatun muakkadatun, sunat muakkad. Walau limunfaridin, sekalipun sendiri. Misalnya gerhana matahari, entah ada gerhana bulan, orang-orang dibawa sembahyangan kada mau, sembahyang surangan. Sunat gerhana. Wa tusannu jama'atan, sunat berjamaah. Wa fil masjid, di masjid makin baik lagi. Wa in daqa, sekalipun sempit itu masjid. Al-hikmatu fiha, bermula rahasia pada gerhana, pada sembahyang gerhana itu, tanbihu ubbadisy syamsi wal qamar ala annahuma musakhkharani mudallalani. Kenapa disuruh sembahyang gerhana? Apa rahasianya? Menjagakan kepada penyembah-penyembah matahari dan bulan, bahwa itu matahari dan bulan tunduk dan patuh di perintah Allah. Walau kana ilahaini, andai kata bulan matahari itu Tuhan, la dafa'an naqsa an nafsihima, niscaya dia bisa menolak kekurangan daripada dirinya. Walam yumha nuruhuma, dan kada dihilangkan, kada dihapus cahayanya. Matahari nang begitu terang, begitu datang gerhana, otomatis matahari ini kada punya cahaya lagi. Andai kata matahari mampu menyisihkan gerhana, dia sisihkan gerhana itu. Itu menunjukkan bahwa matahari itu pun tidak ada daya untuk menyisihkan gerhana. Waktuha, bermula waktunya sembahyang gerhana, yadkhulu fihima, masuk pada gerhana matahari dan bulan, bibtida'it tagayyur, dengan permulaan perubahan. Misalnya matahari kan gerhana tuh ada sudah mulai masuk. Nah, walaupun sedikitnya masuk, karena gerhana ini besasar, akhirnya hilang cahaya. Nah, jadi mulai gerhana itu sudah masuk ke matahari atau bulan, di situ sudah disunatkan sembahyang, sembahyang gerhana. Wa yakhruju fil kusuf, dan keluar waktunya pada gerhana matahari, bil injila, dengan sebab terbuka. Kalau sudah gerhana, jalannya gerhananya ini hilang, habis sudah waktunya. Wa bi ghurubis syamsi, dan dengan tenggelam matahari, kasifatan, hal keadaannya gerhana. Umpamanya matahari gerhana jam 5 sore. Gerhananya belum habis, mataharinya sudah tinggalam, habis jua sudah waktunya. Kada kawa lagi sembahyang gerhana matahari. Wa fil khusuf, dan pada gerhana bulan, bil injila, dengan terbuka. Bulan gerhana sedikit sudah mulai, sembahyang sudah disunatkan di situ. Terus inya menutupi bulan. Nah, menutupi bulan terus, akhirnya hilang. Kembali pulang bulan kaya semula, sudah habis berarti waktu sembahyang sunat gerhana. Wa bi tulu'i syamsi, dan dengan tenggelam, dan dengan terbitnya matahari. Matahari terbit sudah habis jua waktu gerhana bulan. La bi tulu'il fajri, bukan dengan terbit fajar. Kalau nya terbit fajar tapi gerhananya masih, itu masih disunatkan sembahyang. Li'anna sultanal qamar la yafutu illa bi tulu'i syams, karena kekuasaan bulan tidak luput melainkan dengan terbit matahari. Kalau sudah terbit matahari, bulan sudah hilang kerajaannya. Bulan sudah hilang kerajaannya. Jadi bila mana gerhana si bulan sampai terbit matahari dia masih gerhana, sudah kada sunat lagi sunat gerhana bulan. Kaifiyatu salatiha, cara sembahyang gerhana. Laha salasu kaifiyatin, tiga macam caranya. Al-ula, nang pertama, an tusalla rak'ataini ka sunnati subuh. Dia sembahyang dua rakaat, disembahyangkan dua rakaat seperti sunat subuh, min ghairi tatwil, dari ketiadaan dipanjangkan. Sunat subuh napa bacaannya? Imbah Fatihah biasa qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat kedua sesudah Fatihah qul huwallahu ahad. Nah, gerhana macam itu. Kita lihat sudah gerhana, sudah mulai bulan atau matahari. Wudu, sembahyang, usalli sunnata khusufil qamar. Aku sembahyang sunat gerhana bulan, rak'atain, dua rakaat, lillahi ta'ala. Atau usalli khusufas syamsi, aku sembahyang gerhana matahari, rak'atain, dua rakaat, sunnatan, sunat lillahi ta'ala. Sembahyangnya dua rakaat macam biasa. Nah, itu nang pertama, itu nang sekurang-kurangnya. Jadi bila mana sudah kita melaksanakan sunat gerhana, kita sudah lepas daripada tuntutan Tuhan, lepas daripada tuntutan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena Allah menuntut kita sembahyang pada waktu gerhana itu. Bila kita sudah sembahyang walaupun dengan seinting-intingnya, nah, sudah gugur tuntutan itu. As-saniyatu, cara yang kedua, an tusalla rak'atain, dia sembahyang dua rakaat, min ghairi tatwilin, dari ketiadaan panjang, bi ziyadati ruku'in, dengan pertambahan ruku, wa qiyamin, dan berdiri, fi kulli rak'atin, pada tiap-tiap rakaat. Fayakunu fi kulli rak'atin, maka adalah pada tiap-tiap rakaat itu qiyamani, dua kali berdiri, qiraatani, dua kali qiraah, wa ruku'ani, dua kali ruku. Wa tajibu qiraatul Fatihah fi kulli qiyam, dan wajib membaca Fatihah pada tiap-tiap berdiri. Ini cara nang nomor dua. Usalli khusufas syamsi rak'atain lillahi ta'ala. Aku sembahyang gerhana matahari dua rakaat sunat karena Allah. Allahu Akbar. Fatihah. Qul ya ayyuhal kafirun. Ruku. Meruku, berdiri, Fatihah pulang, Qul huwallahu ahad. Ruku, i'tidal, sujud, berdiri pulang kaya biasa. Fatihah lawan Falaq umpamanya. Ruku. Berdiri pulang, Fatihah lawan An-Nas. Ruku, i'tidal, kaya biasa pulang. Nah, jadi dalam sarakaat tu dua kali berdirinya. Dan dua kali rukunya, dua kali bacaannya. Itu cara nang kedua. Di dalam sarakaat dua kali ruku. Nah, maca Fatihah dua kali jua, maca surah dua kali jua. As-salisah, nang katiga, wahiyal akmal, ini nang paling sempurna. An tusalla rak'atain, bahwa disembahyangkan itu gerhana dua rakaat, kal kaifiyatis saniyah, seperti cara yang kedua tadi. Walakin ma'at tatwil, tetapi serta panjang. Fil qiyamat, pada berdirinya, bil qiraah, dengan bacaan, wa tatwili fir ruku'at, panjang pada ruku, wa sajdat, sujudnya, bit tasbih. Ini yang dilaksanakan Rasulullah. Miqdaru tatwil fil qiyam, kadar panjangnya, lawasnya berdiri macam apa? Al-qiyamul awwal minar rak'atil ula suratul Baqarah au qadruha. Usalli kusufas syams rak'atain sunnatan lillahi ta'ala. Aku sembahyang gerhana matahari dua rakaat sunat karena Allah Ta'ala. Allahu Akbar. Fatihah. Untuk Fatihah surah Baqarah. Lebih dua juz surah Baqarah tuh. Mun kada hafal Baqarah pang, lain pada Baqarah, cuma panjangnya kira-kira kurang lebih Baqarah. Napa kada diulang-ulang? Atau disambung-sambung. Nang kedua, al-qiyamus tsani, berdiri yang kedua, min rak'atil ula suratu Ali Imran au qadruha. Tuntung surah Baqarah, ruku. Begitu ruku, habis ruku, bangun, Fatihah pulang, hanya surah Ali Imran. Dua juzan jua nitu. Au qadruha, atau kadarnya. Nang ketiga, al-qiyamul awwal, berdiri yang pertama, minar rak'atis tsaniyah, dari rakaat yang kedua, suratun Nisa au qadruha, surah Nisa atau kadarnya. Nang keempat, al-qiyamus tsani, berdiri nang kedua, minar rak'atis tsaniyah, daripada rakaat yang kedua, suratul Maidah au qadruha. Bisa batangah harianan nih sembahyangnya. Itu hanya berdirinya. Miqdaru tatwil fir ruku'at wa misluhu fis sajdat. Kadar panjangnya pada ruku pang dan sujudnya. Ar-ruku'ul awwal, ruku yang pertama, minar rak'atil ula, dari rakaat pertama, biqadri mi'ati ayah, dengan kadar kira-kira 100 ayat min suratil Baqarah. Tasbih dibaca berapa ribu kali kira-kira? Subhanallah, subhana rabbiyal azim, bihamdi, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim, sekadar 100 ayat. 100 ayat dari surah Baqarah. Surah Baqarah panjang banar ayat-ayatnya. Ar-ruku'us tsani, ruku yang kedua, minar rak'atil ula, daripada rakaat yang pertama, biqadri samanin ayah, dengan kadar 80 ayat, minha, min suratil Baqarah. Ar-ruku'ul awwal, ruku yang pertama, minar rak'atis tsaniyah, daripada rakaat yang kedua, biqadri sab'ina ayah minha, dengan kadar 70 ayat daripada Baqarah. Nang keempat, ar-ruku'us tsani min rak'atis tsaniyah biqadri khamsin ayatan minha. Ruku nang terakhir dengan kadar 50 ayat daripada surah Baqarah. Kita sambilan tasbih aja asa lawas banar sudah ruku. Padahal 10 kali aja tasbihnya. Nah, ini mungkin berapa ratus kali. Jadi waktu Rasulullah sembahyang ini, memang banyak sahabat ada nang pingsan. Ada nang raum. Di antaranya Asma binti Abi Bakar. Raum. Bang ruku sajam nah, ruku gitu itu. Kama qala sahibu Safwati Zubad, dzi rak'atani wa kila hataini hawat ruku'aini wa qaumataini, yusannu tatwilu iqtira qaumati wa subhatir rak'ati was sajdati. Sujud sama macam itu jua. Jadi berdirinya macam tadi, Rukuknya kaitu, sujudnya pun kaitu jua. Sujud nang pertama sakadar 100 ayat dari surah Baqarah. Sujud nang kedua di rakaat pertama sakadar 80 ayat. Karena sujud nang pertama di rakaat nang kedua sakadar 70 ayat. Sujud nang terakhir sakadar 50 ayat. Inya ka 50 ayat daripada surah nang pindik-pindik ayatnya ini dari surah Baqarah. Nah, itu cara sembahyang gerhana yang sempurna. Tapi kita diberi pilihan, asa kada mampu nang kedua ini, nang ketiga ini, nang kedua tadi. Nang kedua itu sadang. Artinya kaifiatnya kaifiat nang sempurna, tapi bacaannya inti. Usalli sunnatal, usalli kusufasy syamsi, aku sembahyang gerhana matahari, rak'ataini, dua rakaat, sunnatan lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Baca doa iftitah, tuntung iftitah Fatihah, tuntung Fatihah Qul ya ayyuhal kafirun. Tuntung ya ayyuhal kafirun, ruku. Ruku biasa aja. Ruku seperti biasa, bangkit dari ruku, Fatihah, Qul huwallahu ahad. Ruku, i'tidal, sujud, duduk antara dua sujud, sujud, berdiri ke rakaat nang kedua. Rakaat nang kedua, Fatihah, Qul a'udzu birabbil falaq. Ruku, bangkit, Fatihah, Qul a'udzu birabbin nas. Ruku, i'tidal, seterusnya sampai salam. Nah, itu cara nang paling sedang. Nang tengah tadi. Masailu fil kusufain, masalah-masalah pada gerhana ini. Yusannul ghuslu laha, sunat mandi bagi sembahyang gerhana. Sunat mandi, nah sembahyang gerhana. La tazayyun, tidak berhias. Berhias kada sunat, lain sembahyang hari raya atau sembahyang Jumat, nah gerhana kada. Mandi aja, berhias kada. Nang kedua, yusannul jahru, sunat banyaring, fi khusufil qamar, pada gerhana bulan, wal israru, dan begimit, fi khusufis syams, pada gerhana matahari. Jadi membaca Fatihah, membaca surah, kalau gerhana bulan benyaring. Karena malam. Kalau gerhana mataharinya siang, begimit. Yusannu ay yakhtubal imam, sunat bahwa khutbah ulih imam, khutbataini, dua kali khutbah, ba'da shalah, sesudah sembahyang. Yahussu fihima, mendorong si imam pada itu dua khutbah, alal khair, atas berbuat baik, min taubatin wa sadaqatin wa ghairi dzalik. Wa hiya, itu khutbahnya, ka khutbatil Jumat, seperti khutbah Jumat, fil arkan, pada rukun, la fis syurut, tidak pada syarat. Boleh aja kada baudu hatibnya. Jadi caranya kaya sembahyang hari raya. Sembahyang dulu, hanyar mahutbah. Nah. Nang keempat, idza ijtama'at salawatun, bila mana terhimpun sembahyang fardun wa janazatun wa idun wa kusufun. Ini pas waktu itu sembahyang. Sembahyang fardu ada, sembahyang jenazah ada, sembahyang id ada, sembahyang gerhana ada. Misalnya 30 Ramadan, hidup 30 Ramadan. Kada ada berita hari raya, puasaan, puasa. Begitu sampai hari sudah parak pukul 12, ada berita. Nah, ada berita hari raya, bukaan puasa. Sambahyang hari raya. Hari parak juhur sudah. Kebetulan hari itu gerhana matahari. Dan pulang ada urang mati sambahyang kifayah. Nah, nang mana nang didahuluakan nih? Kifayah kah, hari raya kah, gerhana kah, juhur kah? Wa inittasa'al waktu, jika waktunya masih luas, quddimatil janazah, dahulukan jenazah. Summal kusuf, kemudian gerhana. Summal fardul ain, hanya fardu ain. Wal amal ala taqdimil fardi alal janazah, atas mendahulukan fardu jenazah. Wal ala taqdimil fardi, atas mendahulukan nang fardu, alal janazah, inittasa'al waktu, jika luas waktu. sudah diamalkan, kalau fardu berbetulan dengan jenazah, dahuluakan nang fardu. إن اتسع الوقت, jika masih luas waktunya. كما قال صاحب صفاة الزبد: والجهر في قراءة الخسوف للقمر والسر في الكسوف وخطبتان بعدها كالجمعة قدم على فرض بوقت وسعة. Yang kelima, إن اجتمع كسوف وجمعة, jika terhimpun gerhana matahari dan Jumat, فيصلي الكسوف أولا, sembahyang kusuf dia pertama, ثم يخطب, kemudian makhutbah, بنية خطبة الجمعة, dengan niat khutbah Jumat, ثم يصلي الجمعة. Nah, ini nyaman. Misal pas kebetulan jam 12 urang bang gerhana. Jam 12 Jumat gerhana matahari. Sembahyang sunat gerhana. Tuntung sembahyang sunat gerhana, hanyar khutbah Jumat, hanyar sembahyang Jumat. Nah, jadi khutbahnya keduanya sekaligus tuh. Nang keenam, تسن الصلاة, disunatkan sembahyang منفردا, saurangan aja, jangan berjamaah. عند حدوث الزلازل, ketika terjadinya gempa. Umpamanya garak, asa beguyangan rumah, ini garak, zalazil. Sunat kita sembahyang. Sembahyang sunat dua rakaat biasa aja. وصواعق, ketika petir-petir. Kaladuman patir situ kamari. Sunat sembahyang dua rakaat. Nang ketiga, وريح شديدة, ketika angin kencang. Angin ribut. Sunat kita sembahyang dua rakaat, namun saurangan-saurangan aja. Kada berjamaah. Nah, selanjutnya باب صلاة الاستسقاء. Ini bab pulang sembahyang meminta hujan. حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم نسألك العافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، تقضي لنا بها من جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اغفر أمة سيدنا محمد، اللهم ارحم أمة سيدنا محمد، اللهم استر أمة سيدنا محمد، اللهم اجبر أمة سيدنا محمد. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. يا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه.